Pase enn zourne la, kot sa bann piti la, pa kone kot zot ete. E kot to ete tou sa zour la, red ler pou to vini sa? Mo ti al kot mo kamarad, gram. Ti al kot to kamarad, al kot to kamarad. Enn manier sa, nek al kot dimoun koumsa, koumadir pena lakaz? Bann la ti invit mwa. Bann la invit twa. La, si invit twa, to nek ale mem, to nek asize mem, nek ale mem laba, koumadir gon, nek reste mem, ale mem, ale mem, ale mem, nek manz manze dimoun, bwar bwar dimoun. Ki zot pou dir sa? Dimoun ki pou dir sa? Hein? Fer fami gagn onte sa piti. Inn fatige dir sa. Mo kone zot pou dir mwa la, wi, nou bann fami. Si pa bann bon fami, sirtou kote to granper la, la, sa bann la bann viper, hein, bann serpan. Sa kote to granper, mo dakor, mwa, me enn manier sa, dimoun ki pou dir? Koumadir isi pena lakaz, nou pa pena enn bon lakey, pa kapav reste kot nou, oblize res kot kamarad laba. Hein? Non. Avoy servis rant andan, branse rantre, branse rantre la. Rant par ledo selman la, hein? Pa kone kot inn al trene la, 6 er la. Rant par ledo, mwa, enn move zer dan mo lakaz, mwa, enn zourne mo netwaye, pou ki apre zanfan dimoun pa kone al trene la, enn move zer dan lakaz. Rantre, rantre! Ale, bye. Sa bann zenn.